Ih, baa dek sakik bana raso kaki Inun ko yo. Ko jimalang Inun manjadi mungkin ko. Hah? Dek gara-gara Inun makan kacang panjang patang ko. Kaki dek nyo jimalang di langsuang. Ih, sakik bana dek nyo. Ih. Capek den pai ka ladang kini kan. Nak capek lo salasai karajo den. Digigik dek nyamuak ko. Jadi kaki awak sakik, jimalang sudah bangkik, digigik dek nyamuak ko. Tu, dengan dek hanyo manyanyi-nyanyi tu. Tek. Eh, waang Wan. Dek a Etek manyanyi-nyanyi mode tu? Dek sawah wak pulo Inun dek ang ko. Hah? Kacali kaki Inun sadang sakik, jimalang Inun bangkik, sabuik lo Inun dek sawah. Awak batanyo. Dek a Etek manyanyi-nyanyi? Hah? Sakik Etek? Sakik? Hah? Iko ah, kaki Etek sakik dah. Jimalang Etek bangkik. Ko dek gara-gara makan kacang panjang diagiah dek si Ija patang ko. Hah? Inun pupua ajo mamakan ko kan. Hah? Ko a jadi ah. Sakik kaki Inun kali dek nyo. Oh, dek jimalang. Ang ka ma ang tu? Iko kan pai ka ladang ko Tek ah. Hah? Ka mambuek sarang. Ndak ado urang mambuek sarang, urang mambuek rumah nyo, mambuek sarang baa pulo urang kecek ang tu. Kan pai ka ladang kecek awak ah. Ndak mambuek sarang awak doh. Hah? Pai ka ladang. Ka ladang. Oh, pai ka ladang. Kalau ado daun sacerek di tampek ang beko, bawa Etek pulang Tek Wan. Ah, untuak ubek ko ah. Sakik bana dek ang. Jadi, beko, awak baon beko yo. Ndak daun kaladi kecek Inun doh, daun sicerek. Daun kaladi tu ndak samo jo daun sicerek dek ang doh. Daun kaladi diagiah ka kaki beko manggataan kaki Inun dek ang. Panjang bana den mangecek samo Tek Inun ko lah. Jadi kecek awak Tek. Jadi ndak daun kaladi kecek awak doh. Jadi beko baon daun sicerek tu beko. Jadi. Oh, iyo daun sicerek kecek ang. Iyolah. Awak ka ladang dulu. Kok lai ado, nah, daun sicerek tu, awak baon pulang beko yo. Iyolah. Lah. Harus sabar-sabar bana. Mangecek kan. Mangecek bantuak ikan kali sudah kanai tangkok ah. Au, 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 au. Tu payah Inun mandanga. Abang, bantiang dedek, Bang. Abang, cokek dedek, Bang. Apo cerita, apo cerita? Di mana nak tangguang sakik kaki Inun ko doh. Nenyut-nenyut rasonyo. Ah, tu si Ija tu. Woi, Ija. Woi, ah, tu. Ko dek gara-gara kau ko, sakik kaki Inun. Kok gara-gara aku pula? Hah? Kenapa masalahnya sama aku? Kok gara-gara aku pula? Urang serius kau bagarah juo kau. Emang masalah kau samo den apo? Hah? Dek gara-gara kau sakik kaki Inun dek nyo. Dek gara-gara kacang panjang kau patang. Hah? Kau agiah Inun kacang panjang, lah ikhlas kau maagiah Inun ndak? Hah? Sampai sakik kaki Inun model ko dek nyo. Hah? Bangkik dek nyo jimalang den langsuang. Hah? Kau kalau ndak kan ikhlas kau maagiah makanan, hah? Jan kau agiah lo lai. Hah? Kau manderita Inun dek kau. Ih, itu se masa lalu, derita lu, lebih dek kau. Ha? Sia nyuruah kau mamakan kacang panjang nan sabanyak ah. Ha? Ha? Den agiah kacang panjang patang, kalau seandainya ndak bisa kau makan kacang panjang, kau ambuang kan agai. Kau sungkan juo, kau pantak juo sado. Ha? Tu iyo sakik kaki kau dek. Manga lo masalah samo den. Alah, maleh Inun caliak ko mah. Hah? Inun sabalun sehat kaki Inun, Inun dak ka Inun sapo ko lai doh. Iyo bana. Ih, tu masalah pulo ndak kau sapo den gitu, ha? Harus pulo den mamohon-mohon samo kau untuak disapo gitu kan. Ha? Ndak kau sapo, ndak kau sapo ajo, matilah kau. Ha? Tu ka manga lo dek den ndak disapo dek kau. Labiah rancak den ndak kau sapo, ha? Ndak ado urang mahebo dek tu. Ha? Labiah dek kau, ha? Kau biang keributan, ha? Rancak den ndak kau sapo. Cak nanyek Inun dah. Ingek dek kau, sabalun sehat kaki Inun, dak ka Inun sapo-sapo kau doh. Ih, paja ko, heran nyo. Ha, sudah tengok pakak sok-sok ndak nyapo den pulo, den karajoan kau, ampilah kau. Maleh Inun caliak Ija tu. Ha, dek gara-gara inyo kaki Inun sakik. Ha, matilah paja tu. Kok ka sakik-sakik lah ati samo Inun kan. Ha, sabalun kaki Inun sehat, alun kan Inun maafkan inyo lai doh. Dak kan Inun sapo-sapo nyo doh. Nang kau ndak usah sedih kau. Ha, den karajoan kau. Den pasak pintu kau. Iyolah kau. Ngapai si Ija tu, Cik, yo? Mancigok lah saketek dulu. Apo sih tu? Apo sih? Cubo cigok. Alah, pai paja tu mungkin ka tu. Tak nampak lah. Lah pai si Ija tu mungkin ka nyo kan. Hah? Nungkak pintu nyo di akal lampan lah. Ih, kantuik. Ado mamasak di lua mah. Ko si Ija punyo karajo dipasak pintu Inun ko. Ih, kurang aja paja tu. Kantuik si Ija ko mah. Ja. Oh, Ja. Ja, buka pintu Inun baliak, Ja. Lah di situ jo ko, Ja. Rasuan, rasuan dek ko. Jan ko kunci pintu Inun, Ja. Baa nyo Inun ka kalua tu, ha? Ko kaki Inun sakik, baa ka malompek ka bawah tu. Ha, tambah sakik lah kaki Inun dinyo. Ja, tolong Inun tek, Ja. Takuruang, takuruang kau di rumah sampai sore tu. Ja, tolong Inun tek, Ja. Emang karajo kau. Hah, kan kau panggia ajo den tu, ha? Kecek kau ndak kan kau sapo den doh. Lai Inun sapo jo, kok nyo ndak jadi, Inun ndak manyapo kau doh. Kau sapo jo akhirnyo den nyo kan. Usah kau sok-sok ndak ka manyapo den kau. Capeklah, Ja, capeklah kau buka pasak tu, ah. Payah Inun kalua beko. Kaki Inun sakik dek kau. Baa nyo Inun ka malompek di siko tu. Buka liak, Ja. Sok ndak ka manyapo den lo kau, ha? Sabanta ajo baru lah pakek-pakek ko. Ko den bukaan kau, ah. Ha? Parangai ko mode tu bana, bantuak anak-anak bana kau. Ko ah, lah den bukaan ah. Tu mangko jan sok-sok ndak manyapo den pulo kau. Akhirnyo kau panggia jo den nyo kan. Cak den pai. Bye bye. Sabar kau, Ja. Ha? Sehat kaki Inun bisuak. Ha, tunggu pambalasan Inun, yo. Ha? Inun dak dandam doh, Ja. Ha? Tapi baleh ka Inun cari, yo.